Ri khe rabai kha. Iko tukra mukra. Iko final look norokno phunugwi rikha. Iko rose swnam paikha ang. Swnamwi se lagai bo paikha. Tabuk khai kundru puri rikha. Bahai motom motom khai. O tibana, yang naithok. Bwrwi rok ba, tai tamo kha. Aina rok. Khwna girjao chumna bagwi kaisa shirt, kaisa top subgana kho tabuk. Se swlapna sido, mane time kom bai tak to 3ta se already kana naikha, bajina naikha ta. Aswk swrapsa bai subai da paino saimaya. Tabuk simi no rawi subai naikha. Bo colour suma sano naituk naikha do. Mo colour no chajak tongmani tang khe. Gada kana sido mo colour bai net rwui subui chum naigana ang net gwnang ani top kwrwi bwla. Haini bagwi mo bai mo matching ya de bana nai naigana. Design rok naitugwi naigana. Norok bai olo malaiyano ang ri supuru rogo phano. Norok nai tongdi ta khalogwi. Ri khe rabai kha iko tukra mukra. Hwnkhe mui simi se sup drop kho. Tabuk omono jora riwnai ta yang kinani abo. Hwnkhe jora riwnai. Mobile stand bo kwrwi ba nokno phunugwi mangla kha ta. Olo complete wngwi rogo phunukgani. Okay, boss, phunukdi. Thak. Sukbai kha. Hai phano oro khum lagaiya tong kho iko nahari. Bwkhwnai khanai rubber bai sa hai khe khai tongni riri su. Oro rose swnamna hin tongmani. Hwnkhe swnam baiya kho ta. Ta swnam khe abai drop hwnkhe ba. Aswk tara phura summan da dati paisi ba. Nije mo simi tong kho baki ta le khaibai kha. Gola bo ko hai khe se subri su. Wngkha, tamo se wngkha mo? Ha? Lining. Lining rwi se subui ri su. Ang bo amtwi rong suda se pok su. Bo ri subui tongwi se bumung maya. Kobor kha kha. Na naithok ka sabai di. Ukulugo hwnkhe chain rwkha. Omoni colour chain kwrwi kha. Aboni bagwi pink colour se, baby pink ta abo. Pink colour se bwrwi mani su. Ang khe yango rasikjak khailiya, yango rasikjak ya hwnkhe se ang easy wngjago, omo khe easy wngjago ta, phat phat. Ang bagwi oroni simi oroni jora ta sen, oro rasikjak khailiya haini bagwi. Ika ang khwnao norokno girja thangphuru chumui phunuk ano, omono chumui thanglai. Ni ready wngya khorokno girja thangphuru chumnai. Oma, oma tamo ang khai glak de. Mo ang ta khum subai kha hwnkha hwnkhe. Tei waisa norokno phunuknai susi tujak. Yak bai de suknai. Aswk khe final look norokno phunugwi rwnai ta. Iko final look norokno phunugwi rikha. Iko rose swnam paikha ang. Swnamwi se lagai bo paikha. Khwna khe mono chumui thangsinai ta. Ri kwtal. Iko. Hakchal khe phunukgana iko hakchal khe. Wahai ta. Hakhe tini ni bagwi amswkno guys. Jotono hor kaham. Khwna phung malainai. Phung kaham jotono. Tabuk ang mai mui song tongo, eko mukhai dorom pai mui borok song kha. Ang khe to bisi thokni mui chaya haini bagwi ang thokni mui rok hamjakya, thok rwi bo songya ang. Bo hwnkhe Tripura kok bai khe amaichang dalok hwno, chini kok bai to tamo hwn saimaya ang. Ono amaichang dalok rwgwi rimani ta som simi rwgwi. Phungni mui hinkhe mwswkno, hwnkhe tei miya horni gudok tongo. Maichang dalok rok ang khe thokjago khalok khalok bwla hwnkhe amo bagwi aram nangjago ta kwkha chanai borok ba kwkha rok wngkhe teibo thokjak ta. Mochi kwrathung. Uff, mokol bo tamjani aswk motok allergy gwnang emne. Phung hai siri siri se kolomani bapre. Tungphalamani sida. Ai siri siri se. Tei masa khe bwchaya kho. Ang simi se bwcha kho. Satung pasaka. Satung. Chini goyam bwthai. Thaijak ka. Oro obo hwnkhe kotor jat. O tei kaisa hwnkha khe. Tei kaisa buphang eko. Abo hwnkha hwnkhe chikon jat mo khe kotor jat. Tabuk khai kundru puri rikha. Bahai motom motom khai. Tabuk khai kari mankha tei. Tabuk girja thangnani bagwi twi rok tukuwi jayeng paigrana kho. Norok bai twi rok tukubai jayeng bai malaiyano. Mai rok chabai agoni. Tabuk khai mai chabai agoni tiyar wng pai khai ko. Ani top kwtal rose bo. Kaham khe phunukgani do. Mobile boro beranai kha. Tongadi mobile stand o khai lagai na gana kho. Bwskang camera bai ba chwngya ta. Khe uklok bai khaidi ta. Yak twi eko twi pelum pelum tong. Eko guys, ani top kwtal. Girja thangwi norok bai malai sinai do guys. Tata. Hamjakmani bo lama tonwi tongo. Kaitorni bisingtwi hamjakma kaisa, Soitanni bisingtwi hamjakma kaisa. Saimaya, chini motha rok ba kebo bai kebo de bwsa kaijak rok, chamani chamai rok hamjagwi da tong. Ahai khe tamo bai jadi, Khristo thakurok, omono borok Bangalore rok khai tongwi chamani chamai rok hwnwi khnao. Abo hwnkhe Soitanni lama, Soitanni hamjakmung. Girja paimani video. O Dibana, yang naithok. Girja paimani. Girja paimani video. Ani vlog ya balok haini bagwi. Tamo sabo. Mirror. Bwrwi rok ba, tei tamo sa. Aina rok. Tamo girja paikha. Tabuk khe chwng thang sinai. Sikla panda tongthok. Sikla panda tongthok. Tabuk khe tei kaisa, mane, sikla rokni panda ta. Sikla rokni panda khai paikha hwnkhe se nogo thang manai. Tak sikla panda khaina bagwi eko. Sikla rok, sikli rok. Hello. Sikla, sikla. Dibor kaham jotono. Girja sok pai mobile naimang naimang. Mobile tongkha hinwi berai thani tabuk khe. Kosoi bwswlwi bai. Kosoi. Kosoi ta. Jeram do. Kosoi bwswlwi bai jeram bwswlwi. Kosoi bo. Yogo chakha. Eko. Diba? Mayo khoi ka hwnkhe ba. Mo yogo chai tong da. Ani vlog oron pai rw sina. Kaisa hai hai malaine ang takle vlog kisa kaham khe khaijinai. Views maya hinwi khaina sele o. Hwnkhe bwkhe to hinano khali girja thangmani rok mang phunugo ne. Tei kun jaga se thangjak hwnkhe. Hwnkhe nogo tongmani dukan thangmano tamo phunukna tong hwnkhe haini bagwi. Girja thangmano ma phunuk sinai bele. Baksa khe naina selejak na abono no. Hwnkhe ani vlog oro no aswk jora nung sinai. Jotono kaham kwrwng tongma de. Ani channel no subscribe khai rok tongkha hwnkhe subscribe khai rwba de. Tei paithak jora naima bagwi jotono hambai. Bye bye.